Stúlka á 10. ári liggur alvarlega slösuð á bráðamóttöku eftir að keyrt var á hana þar sem hún var að hjóla yfir götu. Að sögn lögreglu var ökumaðurinn að skrifa mjög mikilvæg skilaboð á símann sinn. Ég var bara að drífa út í búð og þurfti að tjekka hvort að vantaði eitthvað heima. Bara svo, þurfti ekki að fara tvisvar. Og vantaði eitthvað? Já, mjólk og eitthvað. Það er einmitt það, Breki, þetta skiptir máli. Já, þetta skiptir máli.